Partidu Demokrátiku liuhusi deputadu António da Conceição Kalohan felisita partidu vensedór ne'ebé sei ukun ba mandatu tinan 2023 to'o tinan 2025. Deputadu bankada PD António da Conceição Kalohan hato'o felisitasaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 30 fulan Maiu tinan ne'e. Hanesan reprezentante bankada Partidu Demokrátiku, fó kongratula ba partidu mais votadu, CNRT. Hodi mós felisita ita hotu-hotu ba ita-nia atividades ne'ebé maka dekorre iha kampaña fulan ida nia laran, no ita to'o ona ba rohan hosi prosesu ida. Nune'e bankada Partidu Demokrátiku hakarak uza oportunidade hodi fó felisitasaun ba partidu CNRT hanesan vensedór, maibé mós hakarak atu felisita plataforma ba konsisténsia polítika ne'ebé maka plataforma rasik opta, hodi bele mós aprezenta an hanesan alternativa. Ami hanesan iha tinan 5 nia laran, maske Partidu Demokrátiku nunka halo deklarasoens ofisiais ba postura polítika ne'ebé maka Partidu Demokrátiku opta, maibé ohin maka oportunidade ida ne'ebé maka ha'u hakarak atu espresa em nome da bancada ami-nia postura ne'ebé maka ami fó iha AMP nian, AMP primeiru, ba insidénsia ne'ebé maka ami fó, nune'e mós ba governu ne'ebé mós maka kontinuasaun do governu viabilizadu pelo partidu da Fretilin, ho ami-nia postura ida hanesan la deklara ofisialmente, maibé ami opta duni ba insidénsia ne'ebé maka ami nafatin fó. Tanba ida-ne'e atu remata ita-nia mandatu, ami só hakarak de'it atu ita hotu ne'ebé maka servisu hamutuk iha uma fukun ida-ne'e, ita-nia apoiu tomak ne'ebé maka ita fó ba malu, nafatin sai kompromisu ne'ebé mós maka ita sei halo ba malu nafatin, hodi bele lori povu no rai ida-ne'e. Kestoens hotu ne'ebé maka ita baibain ita uza iha oportunidade intervensoens dos deputadus nian atu ko'alia foti ke nome do povu, oras ne'e la oportunu ona ba ami PD atu bele ko'alia fila fali tanba ami mós hatene tempu la permite ona atu ita bele hatán ba buat ne'ebé maka ita sisi. I tanba ida-ne'e ha'u uza de'it oportunidade ida-ne'e hodi espresa gratidaun mós ba povu, tanba povu matenek duni fó ba ita buat ne'ebé maka ita ida kuda. I tanba ida-ne'e maka ohin loron ita karik iha hela plenária ida-ne'e ita númeru ki'ik, maibé nafatin hatudu ita-nia kompromisu atu bele lori nafatin RDTL nia lori. Obrigadu, señora Prezidente. Nune'e mós deputadu husi bankada KHUNTO, Luis Roberto, kongratula partidu ne'ebé sai vensedór iha eleisaun parlamentár tinan 2023, hodi kria governu dasia. No partidu KHUNTO nafatin ho fuan boot katak partidu ne'ebé de'it mak manán, signifika timoroan hotu mak manán, importante maka kria pás no estabilidade iha rai-laran. Ami-nia lideransa Partidu KHUNTO ninian, husi konselleiru másimu ho prezidente Partidu KHUNTO sira tomak, ne'ebé maka em nome de Partidu KHUNTO ninian, em nome de militantes simpatizantes Partidu KHUNTO ninian, diretór timoroan tomak, ne'ebé mak fó kongratulasaun ba partidu CNRT ne'ebé mak sai vensedór iha Timor-Leste ne'e hodi kria nono governu ne'ebé mai. Partidu KHUNTO de vez em quando iha média sosiál ne'e ema insulta, ko'alia aat, ko'alia ema nia beik nia de'it. Tanba ema sira ema tene de'it ba média. Maibé Partidu KHUNTO ho fuan boot nafatin katak Timor ita hotu ninian. Sé de'it mak manán, ita hotu manán, timoroan tomak manán. Importante maka atu kria pás no estabilidade i trata asuntu interese povu ninian, ida-ne'e mak Partidu KHUNTO hakarak. I Partidu KHUNTO iha Parlamentu ida-ne'e, ami fiar katak kadeira lima sei mantein nafatin, povu nafatin fó fiar kadeira lima ba Partidu KHUNTO, ne'ebé iha nafatin. Sempre fó apoiu ba iha governu sira ne'ebé mak mai, sé de'it mak atu ukun iha nono governu ne'e, KHUNTO sempre fó apoiu 100%. Importante maka alkansa ita hotu nia objetivu, alkansa timoroan nia objetivu alkansa dezenvolvimentu nasionál ne'e ba futuru. Tanba ita timoroan restaura ita-nia ukun-an ne'e ba tinan 81 ona, maibé infraestrutura báziku ne'e seidauk alkansa 100%. Tanba ne'e KHUNTO ne'e la'ós dehan katak atu ko'alia hanesan ne'e para atu hamoos ba fila fali ba iha podér ruma, lae. KHUNTO reprezentante povu, povu fó mai, KHUNTO sempre kontribui ba iha pás no estabilidade, unidade nasionál, i sempre fó apoiu ba governu sira ne'ebé mak atu mai. Importante maka dezenvolve ita-nia rain ne'e ba futuru ho susesu para povu ne'e bele moris sente ne'e ho dignu uitoan, moris ho livre, saudavel i edukativu iha nia rain rasik. Nia afirma, sira-nia apoiu tomak ne'ebé fó ba malu ida-ne'e nafatin sai kompromisu ne'ebé mak sira sei kontinua ida-ne'e hodi lori povu no rai ida-ne'e ba futuru ne'ebé di'ak liután. Aleinde ne'e, deputadu Luis Roberto mós hato'o ninia gratidaun ba povu, tanba povu matenek ona. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.